Psalam 138. Slavim te, Gospode, od svega srca svojega pred bogovima pjevam tebi. Poklanjam se pred svetom crkvom tvojom i slavim ime tvoje za dobrotu tvoju i za istinu tvoju, jer si po svakom imenu svom podigao riječ svoju. U dan u koji zazvah, ti si me uslišio, dunuo slobodu u dušu moju. Slavit će te, Gospode, svi carevi zemaljski, kad čuju riječi usta tvojih. I pjevaće putove Gospodnje, jer je velika slava Gospodnja. Jer je visok Gospod i vidi niskoga i visokoga izdaleka poznaje. Ako pođem u tuzi, ti ćeš me oživiti. Na zloču neprijatelja mojih pružit ćeš ruku svoju i zaklonit će me desnica tvoja. Gospod će svršiti za mene. Gospode, milost je tvoja dovijeka. Djela ruku svojih ne ostavljaj.